Puan Laksamani Mula. Ya. Wari Paduka Betara Hyang Mami. Ya. Sang wesang nglaraken sarening ongkara ratna mantrem sunilayem suarane. Ya. Mukianira eri Sir Sang Hyang Aji Saraswati. Mugi. Ya. Manusan Paduka Betara tan kakeneng upadrawa. Sang Hyang Suniantara kamungal punang tatwa carita. Sinari tadi. Wari pirang warsa punang lawas. Sri Aji Ketek Kresna kepakesan oyeng Bali. Samperangan punang ketatuan ira natanan wali. Sawetaning inuti. Lawan sira rakryan Hamangkubumi Dwi Rata Mata. Pinaka pamurwaning jagat Bali ri sapejah. Sira Dalem Pedaulu Sri Asta Sura Ratna Bumi Banten. Nanging gerebek murub kaseradan di Karang Bali Raja. Sawit nian natan sida anampi ri pamadegan sira Sri Kaji Cili maruwenten di Kanang Bali Raja. Wantian makweki kanang pertiyo arwah atukar kawiryan. Kaliput dening satin di kanang kali sengare. Samakadi. Maka pamurwan di kanang carita. Kapan sing cocok bakal ngisiang gumi Bali. Udah, udah. Kawinun sita mangke maruwenten ikanang katon samprangan. Wonten ikanang wira jurit wadwan ira matur aji ing Jadi sregep dening kanang sarwa senjata. Banyah, tomak, semeti. Maka sedananika angeman darma maruwenten ikanang sarat. mungguing arsa. Tani katon wéh tumut watek tangan. Kaniyakanira maharaja. Sayaga sang srega ri pangkajan nira narasinging Bali Raja. Nah, tuh ading-ading mbok ajak titiang. Tuh nyén nyai tuna supéksa, tuna yatna. Pang tuh nyén sangkaning nyai, aku rumuk kapetakutin. Sepuh Ida Sang Hyang. Uli kéngkén ja penyai, pang sida ja kerta jagaté sangkaning nyai bareng ngastawa nunas jang jagaté ané kasinangkaon adéta patut curang. Masa déwék titiang inget. Adéng-adéng beli pada memiak ke bener dulu batas siaga. Mapan ke Sang Prabu bakal layang dan Wajedo, aja kula, aja semawa. Yayate ketua, watek di kanan manca sedaya. Rakryan kepasekan, rakryan pemacekan. Pasek Padang Subadra, dulung sira rikryan dulung tanto ri kekanan-kanan. Warura kara tulya sang kawan kaja kawan cai. Sang Hyang Dwarapala, wangemit kekanan di kanan swarga. Yayi, yayi, prasama ayu nunang prayatna. Jo ati bakal tuna yana yatna, tuna sayaga. Mapan kéné aep jagaté ati. Sing tawang penangan bayu. Ati tu. Atin-atin beli ajak tegang. Gagak, gagak tegak atiné. Mapan Ida Betara Dwagung bakal ngungkilin paseban. Siaga yang, siaga yang. Uli sampun niang pepet ikanang pratia, seksek kepenuh jejel tan palingaran. Irika narasinging Bali Sri Aji Ketut Kresna kapakisané nying gumi jelo. Pepareng lawan bak minura matur Gusti Ayu Tirta. Dulur sira Gusti Ayu Waringin Sutanira Rekrian Kuta Waringin tuk nyamuni. Wantian tumut Bhagawantan Ira Maharaja. Dan doh rijeng sira Sri Narendra. Gatia masem sungkawa sira Maharaja. Dan jenek alungguh, dan jenek aturu pusira. Angira yana kekanan-kanan jagat Bali. Nacan dadi pinales ranu netranira deres mijil. Yaya Kekok Empu Dwijaksara pepareng. Wurjang sira Sri Narendra. Aglias. Wantian alungguh pusira marwenten kanang singasana manik. Inabe wada diparatiya kabeh. Irika wawang ngumatur sira Rakrian Ulung, urijeng sira Sri Narendra. Singgih. Aduh. Betara Dwagung sasuhunan titiang Cokor Dewa. Dados tios don titiang tata wedangan Cokor Dewa. Kadi ula tanpa wisa pinangan demong lepas. Rujeng, rujeng tata wedangan Cokor Dewa. Yen kapilih kangkat, mawecana, mawecana Cokor Dewa. Mangda titiang tatas sauning. Ring kawéntenan Cokor Dewa. Wuri wau mangkana pasjat saturan nira Rakrian Ulung. Wantian sumawur sira Sri Narendra. Wagenanya. Paman. Rakrian Ulung. Ngatepung makeber sing jata wimpas kuat atur paman. Mawi ngangake buku aci masem sungkawa. Mapan ngenehang kekananing Bali Raja. Dadi liu, dadi panyak-panyak aci. Rasa tan sedinut tekening anake buku aci. Apa men yasin aci dini di Gubi Bali, buin paman. Lah aci bakal mulih. ka muka Jawa. Temah parang yayatih ki sira makaraja, kari anu berwonten kanang Bali Raja. Sing nyidang aja, Paman. Rasa kabobor tanpa geni, ingat tanah ka muka Aceh, Paman. Akéto, akéto, Paman Anas. Buri wau mangkana pascat warwakian nira Nrepati. Umata tempatin nira matur. Gusti Ayu Waringin dulur sira Gusti Ayu Tirta. Singgih. Ratu, Ratu Agung. Sampunang, sampunang Ibu Agung sungsut ring pekayon. Duh, kemasku kakang. Ngocap paksa kawirasa. Ninggal Bali mulih Jawi Liago. Yén dados lungsur titiang pekayun Palungguh Beli Agung. Sampunang, sampunang Beli Agung mawalda mrika ka Jawa. Paleh-palehang ring sajeroning pekayun. Ngiring saking aris Cokor Déwa mapridabdab Beli Agung. Gajah kemadop maka pamurwa. Pinten yan pawekas. Boya kekawéntenan beli niki ring Panurata Bali. Sangkaning dané niki Ratu Wirata Mata ngutus Palungguh Cokor Déwa. Maka pacek jagat Bali. Dané tunas pekayun punapi antuk ngadap kawéntenan jagat Bali. Sampunang, sampunang Beli Agung ngambung, Beli Agung. Patih Kulon maka piranti. Pinih becik ipun ri Kriana Ulung. Utus mrika ka Jawa Wétan, mangda ipun ngokasang ring dané ri Kriana Wirata Mata, linggih pelitan katampi antuk Bali Kuloné. Sampunang, sampunang Beli Agung ngambul, Beli Agung. Mogi, mogi ya. Mlabuh ri bala suci. Dumadak sangkaning pajalanipun ri Kriana Ulung, ngokasang ring dané ri Kriana Wirata Mata, sida dabdab linggih beli riki ring Panegara Bali. Mlabuh ri punang bala suci, makmur kawéntenan rakyat sané kasinah kaon, asapunika yén kamanah antuk titiang jaga. Paleh-paleh ring sajeroning pekayun jaga. Wuri wau mangkana, wantian mojar sira Empu Dwijaksara rijeng sira Sri Narendra. Singgih. Waduh, nawegang-nawegang titiang Ratu Déwagung. Yén kadi asapunika atur Dempati duwé maka kalih déwan patuté. Napi mawinan asapunika? Yén sampun saking aris Cokor Déwa mapridabdab, majanten jagat wekasan pacang netra. Sampun jagi iyu-iyu, mapakayun jaga mawantun mrika ka Jawa Dalem. Boya ké Palungguh Cokor Déwa sampun pawikan. Tingkahing para ratu, Prayatna riwelah katah muang Prabu maweh tuladan tiruning saran. Apanikang ana pada sang mawang ratu. Mawinan pratiaksa Cokor Déwa jaga ngruntuhang pisan. Napi malih jaga kanglarang kroda sampun. Dadi pemimpin harus yatna. Ngraos tan dados glebag-glebug. Yén di panjak ngelah yatna satak, i pemimpin lumatak patut ngelah yatna. Mawinan tan dados Cokor Déwa mabaos cepal-cepol. Napi malih kurang yatna. Duaning tingkah Cokor Déwa prilaksana pacang katiru antuk ipun panjak. Apanikang ana sang ana pada sang mawang ratinu asapunika. Ngiring. Mengpeng wénten kadi atur tempati duwé. Ngiring. Ipun ri kriana ulung utus punika ka Jawa dumun. Mangda ipun mokas ring dané ri krian duwé ratu mangda. Linggih Cokor Déwa rasa-rasa tan katampi antuk Bali Mula Agung. Sigria. Wawang Mas Sekar kita pesira Sri Narendra. Singgih Ratu, Ratu Hyang Jatiwara. Yén asapunika kadi untuk disama, suksma, suksma titiang Ratu. Wékana sira maka raja mangké pipraya anuda sira ri krian ulung. Udah, paman ri krian ulung. Mapan akéto penebas wicarané. Jani tutugang, tutugang pangubaktin paman. Ngo paman kema jani nyujur Jawa Wétan Wilwatikta, mokas ring dané ri krian Wirata Mada. Akéto, akéto paman. Singgih. Aratu. Betara Dwagung sasuhunan titiang Cokor Déwa. Yén asapunika kadi pisaman Palungguh Cokor Déwa. Bang Hyang, Bang Hyang titiang jaga nyujur Jawa Wétané, anggén titiang tungkul subaktin titiang ring Cokor Déwa Dwagung. Malinggih, malinggih Cokor Déwa riyin. Titiang jaga mangkat mrika ka Jawa, nganinin kadi pikeweh, pikobet sané nibenin Cokor Déwa niki ring panegara Bali. Udah, paman ri krian ulung yatna-yatna kalakan. Moga-moga labda karya punang pamangkin. Oh, inggih, malinggih, malinggih Cokor Déwa Dwagung. Sigra. Umanjing pasira merweta di kanang kedatuan. Pepareng lawan tempatin ira matur. Kuat teka-tekeng sira Empu Dwijaksana. Maka patuatan. Samangkana kastawan. Nah, nah, nah. Adi, ri krian kapasekan, mapan akéto pidabdab Ida Sang Prabu. Né jani jalan tutugang pangubaktiné, da nyén adi bakal surut-surut ngetiang jagat di Bali pamekasan. Yan tuning mangkana ananda mamarga, mamarga mangda nénten kasih tangkis. Sigra. Mangkat dateng tulip ngeruang Nangaken lampah sira ri krian ulung. Sinaritanan mangké marweta kaki. Gelah Kliwon. Jag segar ké mayu. Apa kadén ngranang? Oh, suécan Ida Sang Prabu ngranang. Aduh, aduh. Awak idup di Bali seni budaya patut jalan. Domong kan. Sebatas omong kan. Aluh, kéwala né kéweh nglaksanain. Ah, luung ngedir ya. Oke. Ya, pang segar bayu kena-kena bah. Nak penting raga mengadopsi budaya luar, sakéwala dong gejang adopsi. Pang sesuai kaya karakter orang. Oh, lanjut, lanjut. Loh, loh, teka, bah. Asal ia teka jeg barak gobo. Ah, tunian kan. Tunian undang-undang sih tadi baru. Loh, loh, nolih ontal jen kan mana dia? Aduh. Wéh, Bli Wayan do nyatuang di jorok-jorok gitu. Jak jen ya kan rambang Bli Wayan, aduh. Awak sing nemu jeneng jelema. Aduh. Aduh. Asal bo man makilit kéné jeg luung asal. Aduh. Nah, nah. Udah ya mah bungut cah. Aduh, wéh. Wéh, aduh, aduh, aduh. Lebar balik ya kakin bolon wéh. Nanya apa lo? Kéngkén cang karo kéto, kéto pot awak ini to. Nyi gisi cang makelo sing kegah ya cang to. Ayo niki wéh Bli Wayan to nyatuang modél-modél. Jani kéngkén patut pidabdab. Kadén ada program. Program to sang maraga ngamel jagat, to Sang Prabu. Oh, oh, bo betawang cang to. Apa ké program itu? Oh, soroh, soroh to ning misi, soroh ning lapangan. Oh, KB. Ah, akal ngado KB tumantut. Ah, tumantut engkén? Putu Madé Nyoman Ketut. Ah. Men Bli Wayan bong lapangan. Sing. Bes sing lapangan to ja ngomong né kéto-kéto, cang api sing cang lapangan, kuren cang Madé Nyoman Wayan Ketut. Babat cang lah kuren. Ndok kadén nyi sing kéto, nyi nya dadi nomor, kuren cang nomor 5. Gedeg bantang kat sapler kan anjing kan. Aduh, to jorok-jorok kéto kéngkén. Seken to, Man. Papat kuren beli, jumah jang ikut. Oh, di Dubai magaé ikut. Nah, di Dubai itu tiap bulan kan 40 juta. Béh, 40 juta kirim ngebis. Sing yo nagih bis. Kaget kolot. Onyang sukses kuren jang, jumah ikut, di Dubai ikut, di komplek B2. Hah. Pintu jak suang di komplek-komplek itu. Wah, ini ngeras kan di komplek, artinya komplek perumahan. Nyotak ini ngeras kan. Wéh, nang dia nyuyut. Jeg cara kuluk beking, bungut ci berah jalan dua. Ha, ha. Jani hitung abena di Bali, kéngkén benehné patut né. Ha? Iraga di Bali gumin bena suba cenik. Beliau sang misi jelema, seksek jelema, ha. Kéngkén patut iraga mengantisipasi. Jani, lantas lengkapé papat liun dong sing ngebak-ngebak nika jelema, ha. Ah, pikir masih to, pikir masih to, pikir. Doja gumié, doja jelemaé, yéh, jani suba kuang to. Aman to. Yén yéh sing ada sing dang idup kepada nyé, mawinan patut dipikirkan to. Domong lagi. Yéh, koné telah. Benehné raga nak ngabéh, benehné yéh. Jadi yéh, koné tatang nyungsut, yén saja, yén sing rencana ngaldo. Ada belih mana? Kéwala kemelahan jagaté suba. Sesukat pemandangan Sri Aji Gili, apa sing ada? Kejang. Jalan-jalan, wong. Makejang luung, kéto wikanang amel jagat, kéwala nu masih ada né sing setuju. Ah, ada pekrimik lén kéné, lén kéto. Ah, jang liu sarta. Ané demen ya kén Ida Sang Prabu, melahné pelebina. Yén né sing demen ya kén Ida Sang Prabu, jeg, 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 lek, itu pelebina. Jani bena, jani to. Kéngkén carané, yén pamupti ben lan bareng Ida Sang Prabu, makan mawinan sing dadi bener kedidiané lho. Hah? Ida Sang Prabu nak kapurnagan kéto, urin ngitung jelema ajak liu kéné. Patut iraga jani sadarkan diri. Oh. Dah hak bena gén tuntut to, kewajibané patut jalanan. Yén bena nuntut hak tanpa mengedepankan kewajiban, to omong kosong adané to. Oh. Yén dot pang suécéné kén Ida Sang Prabu, jalan kewajibané, patut bayar pajak dan lain sebagainya. Mayah pajak sing kén lekotok iki jok bang abit sih pemerintah to gitu. Oh, gumi suba cenik, da misi adep kiri, adep kanan, da sing dadi ngadep tanah. Urip cengki. Yén gumi suba cenik ben misi adep cici dija kal pules. Bener kucit dah. Hah? Yén dot ci pang nawang lalah rasan tanahé. Iki jalan, tawang ci. Iki jalan, tabia pulo iba. Pang tawang manis rasan tanahé. Pang tawang manis rasan tanahé, iki jalan, tepu pulo. Pang tawang masem ya, boh pulo. Ci dot ci pang nawang rasan luung rasan tanahé, adep ci da. Hah? Tulak nak uling luar bedik ya man tongos ngidang idup bener bani cacah bengong cang do. Hah, mana tanah bedik jagung bakar cino. Mana tanah bedik pecel lele cino. Hah? Mana tanah bedik dagang sate cino. Oh, ci mana tanah bedik Tanjung je dah kén. Sangkal ora tanah Bali to emas jani sing nu katos. Hah? Iki maksudné to cang sing ngerti cang tanah Bali emas aja. Yén pindah anak katos tanah Bali ya. Orang jani emas sing kenapa dauh umah cang batisné pelot, limané nengkling. 50 aro ngidang nanjung tanah aman ya emas tanah to. Ah, jani to rama, wih, asal ada nak teka uling luar mai dadi raga matakon. Oh, sukses nang di luar dini tiba kunci mana beleh to. Yén sukses nang di luar dini to tuwut kéngkén caran ya. Dini lu tingkah king padang belulang, padang belulang tuwut kén ya bedik ya man tongos ngidang idup bener bani ya. Yo kéné rajin duduk plastik. Oh, plastik duduk ya cinta plastik. Pusing banget nganggo tas kresek, ci jeg ngampet nganggo tas kresek. Hah? Mawinan to perlu to diantisipasi pang to cemar bumi. Mawinan program Ida Sang Prabu sing dadi nganggo tas kresek. Yén mani ci ka peken karung ngabang boy. Ayo, mau guyu to, mau guyu to. Diolas, to nganggo plastik. Patut sayang gumié. Kadén ci nak nyayang gumi to ben banten duwé. Kadén ci masedana ben banten duwé. Hah? Yén ci ngoyong di pasih ké sing benung ngawag entung lulu duduk plastik itu mapan to bagian dari yadnya. Oh, secara visualnya gitu. Yén ada nak Jawa teka mai minyep, ada di luar teka mai minyep, takon ya malu. Ada awak. Ah, itu apa? Aduh, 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 iwak sila. Licin ka. Aduh, betul, lemot kau guling di sini nih. Betul, nih pada kata ning Ida Sang Prabu. Oh, asal begini, asal begini, lihat yo asalnya jam luar nih. Jero, jero, giring, giring, ada aku jero. Ih, siap mabalih ké, ci, ya, toh? Mabalih, ci, nih, balih, kan, kena barang, nah, kan. Oh, oh, oh. Oh, pang gitu. Luas, putih-putih awak, ya. Lan bareng-bareng mapaketi. Do bena sangkaning beda, beda prinsip, beda pilihan, beda agama. Do bena pati-pati. Iya kan, harus bener solid ngajak nyama, jawat uli luat, jawat uli jojo. Yén suba raga mabesik kan gaéné gedé ngidang pragat. Ngoyong malu dén. Awak uli ijo né. Ujian, tiang panjak tata dan Ida Sang Prabu. Oh, Ida Panjaitan Sri Aji Cili, main ini aja demen ja sing ngoyong di Bali. Eh, demen dah. Di Bali lebih luwung. Kéwala kéné pengidih cak enci. Ha, awak uli luar kéné. Bareng sok ngayom gumi cada bener ngoyong kén dini. Patut bisa bener beradaptasi dengan masyarakat. Oh, nyanan teka jini coba ké ngencah ké mandos ké jini mesen dah kita bareng ringuang gumi cai. Yang cikal membangun Bali tadi, yang disebut dengan membangun Bali, apa yang patut bangun ci? Karakter ni bareng bangun, adat istiadat budaya ayo bangun bareng, seni bareng bangun. Kéwala yang ci membangun di Bali dah, mapan gumi cai gumi cenik, bejebak misi jelema, ben jen ci bangun ci ring kéné, ring kéto, salah-salah ci milu bakal ngotorang kesucian gumi Bali ya. Mapan gumi Bali to mawak suci, mawak tengat, mawak sakti. Oh, enggal demen asal ci demen dengan Bali to. Oh, nah, yén suba kéto, lan jani kéngkén patut nyebut nama pridabda. Oh. Dadi cang nyak kén cang kéto bareng artiné. Solid ngajak nyama. Daulian bena beda agama, bena miyagang. Beda agama miyagang, beda prinsip miyagang, beda pilih kén miyagang, beda jenis kelamin kén nyagur. Ah, lah, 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 lah. Jadi dada apa nyama budiang ngutul yun pican Ida Sang Prabu. Ané demen ngaé umah. Kepica lontar, asta bumi, asta kosala, kosali. Né demen kecarik, pica lontar, dharma pangaculan. Ané demen dadi balian, pica lontar, taru, pramana, genta, pinaruh pitu. Oh, kéto liun pica. Awiné jani lan bareng-bareng tunas pasuécan Ida Sang Prabu. Bangsayan gemuh jagat. Mapan nak sing dadi, nak sing idang, Ida bakal ngraga menin bumi yén sing bareng ngragané mareng panjak. Oh, kéto dah, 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 dah. Dabdabang jadi dabdabang. Sibri. Oh, ya. Mangkana pusirwata di kanan bertia, sinari tanan mangké marawentan di kanan. Wilwa, Dita, Muja, Pait. Marawentan di kanan keraton Wilwa Dita. Waduh, kanan kanan. Wang jeronira maka raja, agia kenyang. Watek ikanang kaniaka prasama ayun nganang pariaka. Mapan sira maka raja. Aduh, kenjing jela. Anantamaken tekanan kanan jagat. ikanang kadiaka prasama enak age-age kalangkana. Mapanan rakat kang ginawa careti tekap sira, rakrian taman kubu duwi atmana. Yayateka tumut watek ikanang wira yuda bayangkara. Wada enjing umijila. Siaga! Wangkan. Wangkan sangara. Yayi prasama ayu nunanang pariatna. Mapan anyang reris sapamijilani retrian Gajah Mada. Mapan sampun sayaga. Sira parakrian haman. Sira parakrian hamangku bumi Wirata Mada enjing bumi. Wanantanaken watek ikanang wira yuda bayangkara. Waruna kala tumilah netrane Surya. Watinak-tinak pusira. Mulia maha. Jelati jemur. Alaning perbasa. Iya. Lawan lari sunati. Uri sampun nian sayaga. Sira Maha Raja Wilmu Tito Tisayu. Sira Suryaji Hayam Wuruk Nadanan. Yayateka pepareng lawan sira. Somo. bagusan. Wong abih ngrijeng sira Sri Narendra. Wisnu Atmaka Janarjana gumelangaken peten wikanan. Puri wau mangkanu matur sira Ratu Wirata Mada. Singgih matur nuwun Déwa Prabu. Nawegen, nawegen titiang Déwagung. Dados semeng Cokor Déwa tedun kapaseban. Napi wénten runtuh pawecana yén kapilih kangkat? Mawecana, mawecana Cokor Déwa. Mangda titiang I Gajah Mada. Sah. Ling sira makaraja. Paman Rekrian Hamangku Bumi duwé ratu. Rasa gargita anaké buka manira. Sing krana akéto. Mapan paman ané suba kalokta ngidang mesikin Nusantarané ri sorning panji-panji keagungan Wilwatiktané. Masedana pun paman nglarang pratidnyané ané suba liwat. Tur ngidang paman ngasorang Dompu, Pahang, Suna Tumasik, Bali. Yan amonto kaloktak Baliné ané suba liwat, kagamel antuk Ida Sri Tapulung, ngidang pun paman makusara, done anggo manira gargita ring ayun. Né jani, tutugang pangabaktin pamané. Paman yén sukserahan manira bakal namtameng sanusantarané makejang. Tur maning nglinggihang pajek-pajek ané ada di Nusantara. Akéto, akéto paman. Singgih. Matur sira Gajah Mada. Ratu Betara Dwagung sampun cokor déwa sumedya kering pangabaktin titiang. Cutet sakantun di Gajah Mada maurip sida antuk titiang jaga maprakerti ngayasayang kawéntenan Nusantarané. Bilih-bilih puteran-puteran, warih-warih Ida Empu Soma kapakisané sida, sida titiang nyajar. Sri Aji Wayan Oyeng Blambangan, Madé Oyeng Pasuruan, Nyoman Sukania Oyeng Sumbawa, Sri Aji Cili Ketut Kresna Kapakisan Oyeng Bali. Anggén titiang pabuktiang baktin titiang ring Cokor Déwa, rauhing Dang Hyang Guru Empu Soma Kapakisan. Udah! Paman Gajah Mada yén tuni mangkana gargita, gargita yayati kisir tuanta. Bomo kalang kantun tamtamakena kunang Nusantara. Ingso diatuang ngantekaken murwenten kanang singasana manik. Oh, inggih. Belinggih, belinggih Cokor Déwa inggih. Bangyang, bangyang titiang jaga maprakerti nabdab kawéntenan Nusantara Dwagung. Singgih. Wantian umanging sira maka raja waying kerta pagusana. Yayateka angucap umatur sira Rekrian Wirata matur jeng sira Pusaka Kapakisan. Aratu, Aratu Dang Hyang Guru nawegang, nawegang. Asapunika pidabdab. Anggén titiang tungkul baktin titiang ring Palungguh Dang Hyang Guru, anggén titiang pamales. Mawinan putra-putra duwé cacar titiang sanusantara. Asapunika kémaon duwé tamet titiang kalintang Dang Hyang Guru. Irika tumojar sira Empu Soma Kapakisan. Waduh! Duh, Gusti Agung Gajah Mada. Suksema, suksema titiang anggén Palungguh Gusti Agung Dang Hyang Guru. Kémaon duwé. Mungguing katamet-katamet ring putra-putra duwéné. Kadi rasa sampun ja pacang ngamel jagat, ngamel ukudanipun durung tatas uning. Ampurayang wekasan asapunika ngiring sareng-sareng Ratu. Oh, inggih, Ratu Dang Hyang Guru sampun sumendi. Titiang jaga namtang punika makasami. Wantian wurung asat pepalangan kanang wacana. Durung sira pacang tangucap-ucap. Wantian béda ikanang sida. Wantian geger watek ikanang wirayuda. Tuwun sira Patih Ulung Prada. Ya, Ratu, rekriana Ulung rauh mriki ka Majapahit, napi, napi, napi wénten sané rahat kangkinang wacana. Waduh! Wirayuda Bhayangkara, sira ingulun pipraya kumedek rijeng sira rakrian Hamengkubumi Déwi Ratu Mada. Waduh! Yén asapunika sedeng becik Ida wénten ring Singasana Manik, durus, durus, tangkil, tangkil Ida Gajah Mada. Sigra! Wagiat sira rakrian Gajah Mada. Waduh! Waduh! Dai, rakriana Ulung néné kéngkén dadi tanpa wangsit. Sapetekan adiné mai ka Majapahit. Nekén anaké bunga beli, men, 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 apa ané ada sandang bakal tutur ngadi tekén beli. Nah, waraga lawan sira rakrian Gajah Mada. Singgih! Ratu Gusti Agung naweg-naweg titiang. Mawinan titiang nadaksara rauh tangkil mriki ring jang Palungguh Gusti Agung. Boya wénten tios sangkaning mundut pawecanan Ida Sang Prabu ring Bali, Ida Sri Aji Cili Ketut. Duaning makuéh panjak-panjak Bali akéh arebat atukar kawiryan. Saling suduk, saling tuek, sangkaning tan satinut ring pamategan Ida Betara Dalem Ketut. Nika kémakawin titiang rauh tangkil ring pamategan Palungguh Gusti Agung sapunika. Puri wau mangkana karengga titiang Gajah Mada. Waduh! Di rikrian nungtung, yan akéto ja tuturan, resep. Sakéwala ento adi kéweh. Ada Ida Sri Aji Cili meneng di Bali, ulian belian ing India. Hei! Katibén pakéweh Ida Sri Aji Cili di Bali, beli ngelah tanggung jawab. Mapan gumi Bali itu gumi tenget, adi. Gumi suci, gumi mataksu. Mawinan yan tan inget nglarang kanang yadnya. Pastika bakal kerem jagat Bali. Mawinan jani ada pangidih beli tekén adi. Aturang Ida Sang Prabu bakal ngayom pura-pura ané ada di Bali makejang. Mapan pura to mawak pangulun ngulud jagat Bali né adi. Yén sing akéto, ya pasti bakal ada pemberontakan luwih adi. Né ada, pesan beli tekén adi, atur linggih Ida Sang Prabu. Ya, ya maka ngaran keris Durga Dungkul Kiloman. Benang kinawun itu. Wah, Wirayuda énak amit di kanang karga. Kateka-teken raja busana. Sira. Wakil sira rekrian Gajah Mada amit di kanan keris Kiloman. Né, né, né. Atur ring linggih Ida Sang Prabu di Bali nah. Yayat iki maka ngaran Durga Nungkul. Satmaka Ida Sang Prabu. Né ada raja busana pangrangsuk kén Ida Sri Ayu. Maka cihna Prabu di Majapahit mareng pamatekan Ida Sri Ayu Bali akéto. Néné ada séwala patran beli. Né atur linggih Ida Sri Ayu Cili di Bali. Akéto nyén adi. Do pesan nyén adi bakal ngesah tekéning pabesen belingan suba liwat. Mapan adi ané ngidang nyaga kekertané do kerihin pitung tiban adi ngidang. Mawinan kerta penadi jagané di Bali ané suba liwat, setondén Ida Sri Aji Cili di Bali. Bo beli percaya tekén adi. Né jani lautang, adi kema mulih ka Bali. Banda nyenengal kasép tangkis. Oh inggih, Ratu Gusti Patih, yén asapunika, titiang lungsur mapamit, titiang lungsur mapamit. Éngal-éngal. Sigria. Yaya, wakelis. Manjing sira rekrian Gajah Mada marwata di karang-karang kematian. Dulur sira Wirayuda Bayangkara peparengga. Adin-adin beli pada makejang. Mapan suba ada pawecanan Ida Rekrian Gajah Mada, tur maning suba mapikolih. Suba Ida mapaica, né jani jalan, tutukang pangabakti, mulih kema ka Bali. Sigria, wana teh ini nguratan ngalih. Sigria. Awinan sida mati ke kanan di kanan. Wali mula. Waduh, wan, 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 tunyan, Uya Kayuswati, lawan sira Sri Kapulung Tunyan Uni. Oh, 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 oh. Sregep milikaning sarwa senjata. Wala warga Goyeng Songan. Semelah, Sukawana, Bengkulu, Penyeng. Mangkana kusiana mapan tansah tinut. Rijeng sira Wirapati Sri Aji Cili. Wah! Ya, iya. Jani kéngkén pejek kosong, linggih Ida Sang Prabu kosong. Mapan sing cocok, Ida bakal ngamel jagat Bali tan bermuan. Yeay! Oh. Raden-raden beli pada makejang. Jemah-jemah senjata. Mapan mekele bakal kayang. Iya, pangulun ni. Agung Sutawana. Pangulun. Sira mekele Bendésa Sukawati. Hé! Cai. Banyak-banyak bapa, banyak tiang. Bapa! Ida Sang Prabu, luh Ida mapailon-pailon tekén payaman. Né jani jalan, kemu ka Kraton Samprangan. Ja kosok-kosok linggih Ida Sang Prabu. Singgih, wanita ngiring watek ikanang pradia. Nah, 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 nah. Né jani kemu masinggih dén cai malu bekal. Suwiréh mapan liu banyak-banyaké ané supati ka linggih Ida Sang Prabu. Inggih, singgih. Oh, jeg demen jadi. Oké, né carané. Apa namanya? Boya liu jago nyama-nyama jang tiang. Sangkal jadi aab gumi suba jeg gadah sing kena ban. Nyama kadén musuh-musuh kadén nyama. Sangkal jadi yén ada nak milu bakal demo-demo kéto jeg dah. Dik ngaliang baé. Ada bener milu-milu tuung. Raga di Bali suba pengina ragané paling mautama. Ring kéné, ring kéto. Nak kejang kéweh. Ida Sang Prabu, yén buat suécan Ida Sang Prabu suba ada masing-masing. Ya, aduh. Angkal, oyong, iboé, dong, lu. Bang, cangé ngomong. Angkal, do, bener bareng-bareng, do, nuwun pemberontaké. Yén nak sing ada, sing payu nyekel ngaé menah, sing sapa, ngaé usah. Oyong, baé. Tak ke pasal. Timbal ngomong, do, nak tolong hargai saya bicara. Nak tulis, nak tulis. Sira! Wadian prapta sira, megel suku ada. Sira! Aduh, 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 ampura, ampura. Ada sing nyatiang orang itu. Apa dengan tinggal mana? Ada sing, oh, tiang orang, bah, mula mekal, mula jeg hebat. Apa bilang mekal, apa bilang? Apa dah orang? Bisi-bisi cokor dia dah. Ada nawang bahasa terus sing. Hé, cai banyak-banyak aturan cai. Dong aluh bungut cai mapedal. Kadén ci bapa sing memperjuangkan kadén ci ukur cai. Kadén ci bapa bakal ngelit kadén cai mapan budayan benua di Bali suba keroro. Tekan teka cai jeg aluh bungut ci ngomong bapa bakal milu-milu berpolitik, milu-milu bakal dadi pemberontak. Mekalé, nawakan, nawakan, nawakan mekalé. Yén parindikan punika amatra ten wénten manah tiang jaga sengsaya ring ukur mekalé ngéten. Kéwanten né dados takén tiang ké mekalé, jeg radak duduk kéné mekalé. Oh, ngajak-ngajak nyama pang demo dan lain sebagainya, maka sujatiné apa né perjuangan mekalé? Memperjuangkan aspirasi rakyat, memperjuangkan ajak liu, ha? Memperjuangkan kepentingan gumi, tiang nanya bareng. Yén mula anggo mening gumi, ada gaé berat ké mati, tiang sanggup. Nggih. Kéwala yén kalangga membela kepentingan kelompok, kepentingan pribadi, jangankan mati, suét pedalem tiang kulit tiang. Tiang mataken mangkin kén Megaling. Mula saja-saja kena bakal mening gumi. Bangda nyén ijo-ijo mengatasnamakan rakyat, ngosok Ida Sang Prabu. Mula Megaling mula memperjuangkan rakyat, apa mula Megaling dot negakang kursi itu? Hah, hah. Tiang nak kén program Ida Sang Prabu nak ja sampun yahud. Yo, mawinan titiang subakti. Apa ben sing ada? Megaling orang budayaan raga rong roh, apa buktiné? Ida Sang Prabu kadén sampun budaya raga pang sing ilang, gotong royong suba. Oh. Nganjur nangai panak papat suba pang da ilang. Mapan Wayan, Madé, Nyoman, Ketut itu bagian budaya dari orang Bali. Ada Wayan, ada Madé, ada Nyoman, ada Ketut, ada Wayan Balik, ada Madé Balik, ada Ketut Balik. Oh, ilang budaya tu. Ha? Bilih-bilih té suba liwat, ilang budaya, ya, bila kang, yén ngeposter program KB, dua anak cukup, empat istri kurang. Oh, ya kan? Dua ilang, Nyoman ajak Ketut tu. Budaya keltohan, ilang. Titiang mapidabdab. Da ja bakal demo, jeg masiat tiang nyak, yén suba aku membela kepenting bumi. Ah, ada berat kén ati. Oleh orang jadi sing. Eh, cai panjak-panjak bapak. Cai nawang, gumi Bali itu gumi tenget. Yén ben masih bisi rusak, lantas amat, ya. Di jalan-jalan, yén mula saja kena ci kéto matulung tekén bapa lan. Tiang sing nyak. Enggal jam siang kéto tiang sing nyak, tiang sing nawang tujuan kalian kan. Wah, yén kéné jam-jam jamak anak buku cai. Sing liya. Yén kéné dot mati dia cai. Iya, mati. Sing liya, weh. Mati kéné mati mana lo? Weh. Né jani jalan. Tutukang pangobaktin ciné nu setuju tekén bapa. Lan jani ka kraton Samprangan. Sing liya. Wah, nedeg ilang yayating kuat tekan. Sing liya. Ya, ya, cinari tanan watek ikanang pangalu, pedagang. Ah, ya demen ati ya. Ya kebet-kebet yang ditiga sing ada sebat. Wéh, jero, jero. Mriki, mriki sareng jero. Oh, gotong royong, jalan-jalan. Ah. Oh, pang manut aja pica, eh? Oh, yang demen pica bena lontar apa adané? Asta kusala kusali asta bumi. Yén ngawak umah. Yén ngaé umah cenik, bawa-bawaan megel. Yén ngaé umah gedé, lantang-lantang megel. Oh, gitu, gitu. Wéh, Beli Wayan akel ngaé apa né? Tenang, gén man-man beli ngaé sétan né. Ngaé apa? Ngaé sétan. Sétan maksud to né di warung-warung itu. Ah, to sétan to. To ngorang sétan. Sétan, sétan to. Kéto suécan Ida Sang Prabu gratis nyibak sétan amat demen atinné. Hah? Yén boba bena, boba bena sétan gratis, pemudahan kanggoang ngadep bala detik. Bah, sétan gratis, jeg nu gén mahal-mahal dagang gitu. Mengkéngkén, man tiang utang idup pengawak ya. Ah, mah peperagan. Oh. Jani kauh dagang-dagang. Wéh, lantas tiang jero, dija tiang maan tongos dagang né. Ah, ditu, ditu, ngoyong dodolné, dodolné. Wah, malu dagang-dagang. Ah. Ah, ané dagang nasi, puluhang paturu dagang nasi. Ané dagang jaja, puluhang paturu dagang jaja. Oh, ané madagang né bébé mata-mata, puluhang. Oh, pang sing anak dagang nasi ya, si dagang bé mata, ayo lantas pasti gitu. Ah. Nah, kauh-kauh dagang jani. Wéh, pedagang, pedagang, mai, mai, mai. Ah, ini apa, ada apa nih? Wéh, ya pedagang tuak, niku pedagang tuak. Wah, di zaman tak dagang tuak, eh. Wah, ditu zaman tongos dagang tuak, sik dagang lala apa nih? Ah, apa tuh, timpal tuak? Wéh, tiang ané madagang canang, ija tiang maan tongos. Oh, nyi dagang canang sing dadi sedagang tuak nyi, ya. Kéné belacur piapa? Semeng tiang nyait bak canang, tengai nyait canang, petang nyait canang, jak orang urap canang, awak tiang. Angkal terus canang gebok inang tiang, oh. Ah, woi. Aduh, dija tiang maan tongos. Nah, nah, dija tiang ngoyong. Ah, da juak tongos tiang, jero, wéh. Oh, la, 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 ya. Wah, né dagang tuak. Né apa? Tuak apa, eh? Ah, mriki, mriki. Niki tuak nikmat. Niki tuak tenganan. Ah, tuak tenganan, tengo tuak, tengo yéh nyuh. Né madan tuak biang kaot. Oh, ayo balik malu, balik. Yayateka prapta mantri pasar. Wih, jero, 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 jero. Udah ngawat-ngawat mantri pasar teka, ya ongél nyén. Lanang segera, segera. Apa adep niki? Ah, tiang niki ngadep laklak nika. Ah, laklak apa adep niku? Laklak pun nika. Wih. Wah, né tiang ngadep jaja. Melak-melak angin. Harus diawasi tuh. Langsung ngawat-ngawat dulu. Madep-adep mal-mal. Harga tidak terjangkau pasti gitu. Ah, Déwa Ratu. Né apa adep niki? Tiang adep canang nika. Oh, pecang sing bisa ngalih. Oh, di lén-lén buat kéné liun pasar tuh. Ah, peken sing ja liu kena, kena anu peken pang suung. Wah, tuh, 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 di arep, di arep. Woi, apa ya adep tuh? Mriki, mriki, jero. Wih. Apa adep ditu? Tiang adep bé. Bé apa tuh? Bé lindung. Aduh, nawangin tiang sira niki raga, eh. Bodoh, tiang mantri pasar. Aduh, aduh. Sing sanan ngulah jelema. Dadi kéné jak galang guling boya, gantung kunci tidong. Cenik ja raga kéné tuh. Béh, agem nyih. Tapi cenik kéné cang sing tawang cang pendekar nih. Apa arti pendekar niku? Pendekar pendek tapi kekar. Ah, ajung-ajung dijajah nih. Kadung pesu kekah cang lumbih cang adinya. Iya, agem nyak jadi kurang cang nomor 5 nyak nih. Cang lu cang lah kurang ndok kadé ini. Tuh lah tuh. Dong, raos sing kéto, raga mantri pasar nih kéto. Dijawab sama. Nah, kéné jani melang-melang awak madagang. Oh, pang sesuai ajak kemampuan masyarakat, eh. Do bener bos mahal madagang. Do masih bos murah gitu. Oh, do gé ingat mengincar. Wah, né teman-teman ngeraga né. Mriki, mriki, Pak Dia. Oh, ada tuak. Oh, nggih, nggih, tuak. Wah, teman-teman nggih tuak. Ah. Nah, bangkit, bangkit. Ah, di kuda soki nih. Cemal nika. Yayateka prapta sira Sri Aji. Maka raja umawas-awas kekanan ikanang pasah. Sigra. Ratu, Ratu Agung, Déwa Agung. Wan tiang rep sirep watek ikanang berdia. Dumun, ori sepraptan ira maka raja. Sigra kumawas, oh, kéto sayang Ida Sang Prabu. Lokna raga mai ka peken. Oh, ngawasa ngaji-aji makejang. Ajin-ajin bahan-bahan makejang, ajin apa ya benar itu? Béh, kéné, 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 kéné. Tuh, iku, tuh, iku, tuh. Béh, cici, tuh. Tuh, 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 tuh. Wih, tuh Sang Prabu. Aduh, begitu kali. Kebekar dia. Béh, nah, Prabu sing demen. Mangen-angen. Mangen-angen sira maka raja. Dumun kekanan ikanang berdia matilar ori sepraptan. Duh Agung, awaga, awaga, awaga. Titiang nunas pangampura rika wénten panyaman-panyaman titiang. Sané kantun tansah tinutut Cokor Déwa, Agung. Nah, cai panjak aji ajak makejang, da, da bena nyebet ento makejang. Kéwala cihnang pasubaktin cainé makejang. Mapan aji dini di Bali matetujon rahayu bakal ngertiang jagaté. Mirib nyaman-nyaman cainé mirib nusengsaya tekén kuda ajin. Ratu Agung ngiring palah-palah Agung. Uri wau. Prapta watuanira maka raja wus kabayang-bayang tekap ikanang palimula. Sigra. Tulung, Dwagung. Tulung, tulung, Dwagung. Yih. Cai-cai panjak-panjak gelah ajak makejang di kéngkén. Dadi bibih kapilayu tawan-tawan tangis cai teka mai kéngkén anaké buka aja. Titiang kabayang-bayang antuk bali mula, Dwagung. Nénten sida titiang pacang makaad, nénten sida titiang mapelawan, Dwagung. Mawinan titiang kalapu-lapu titiang lain. Uduh, panjak ajin makejang, da cai sangsaya, né jani jalan ka puri cai malu lan di puri malu. Pang slamet cai ajak makejang. Ai nggih, ya sapunika mamarga, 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 mangda nénten gelis rauh pemberontak mriki ka jagat. Ka jagat Sampang, mamarga. Sigra! Lan, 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 lan. Di puri baru mondok, lan, tuh, lan, tuh, yang kene di kompor, yang kene. Awi Nursinta mangké maruwenten ikanang keraton Samprangan. Siaga watek ikanang Pragia angantekaken di sepraptan ira maka raja. Ribu. Awijah-wijah maruwenten ikanang pasar. Yayateka pamukia Kiai Agung Pasek Gelgel. Satya. Satya pusira angemit maka raja maruwenten ikanang keraton. Irika. Irika tetempatin ira maka ruwa angantekaken sepraptan ira maka raja. Uduh. Paman Kiai Agung Pasek Gelgel. Duh, nyén Paman bakal ngutang kekanan jagaté di Bali, Paman. Apa buin bakal ngutang subakti ring kita? Langgeng tutugang pangembating amang. Dadi kayang jani Ida durung rauh. Kénkén ya pikobeting ipun. Aratu Dwagung Istri sampun encokon déwa banget sungsut ring pakayun. Ngiring jantos, jantos timun. Sampunang malih Cokor I Déwa mapikayun kawéntenan jagadé ring Bali, Dwagung. Palah-palah sajeroning pakayun, Dwagung. Woi, wau. Prapta sira. Maka raja. Sadurungnyang sira Kyai Agung Pasek Gelgel bosan ucap-ucap. Sigria! Aduh, nawang, nawang titiang Dwagung. Kancit rauh Cokor I Déwa. Rikalaning titiang ngabawa rasa sareng tepating Cokor I Déwa. Punapi kakanan jagadé ring panepi sira? Baosang, baosang ring sakian titiang. Kasarya! Mangen-angen sira mangda raja. Man, Kyai Agung Pasek Gelgel. Sebab ajeng mas kaliwatan cing makerang kéto. Satunggil aji mau tekén banyak-banyak matilar tekén. Kénkén ya kapuaran jagat Baliné wekasan paman. Irika tumatur Bhagawantan Ida Manguraya. Singgih. Aduh, sampun Cokor I Déwa banget sungsut ring pakayun Dwagung. Boya ké Palungguh Cokor I Déwa sampun mutus ring kriana ulung mrika ka tanah Jawa. Yén kadados, yén kawantah kakan, ngiring jantos dumun sapangrauh ipun ring kriana ulung tangkil ring pepadan Cokor I Déwa. Sigria, Ratu, Ratu Hyang Yadwana. Napi makuaran titiang ngawul jagat ngriki ring Bali, panjaké tan suwati sekian titiang Ratu Hyang Yadwana. Waduh, waduh, urung asat pebalangan di kadang wacana. Prapta sira ring kriana ulung. Sigria! Wantian geger watek ikanang berdia. Sigria. Mojar sira maka raja. Urung masan kusira mulat. Ri sedatengan nira ring kriana. Uduh, paman ring kriana ulung. Men, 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 kénkén pajalan pamané ané suba liwat. Sida ké paman apa tusing, mikolih ké ngapa tapuan. Warahakena lawan ati sira tuanta. Sida! Inganika Déwa Prabu. Sida, sida mapikolih pajalan titiangé. Tangkil mrika ka tanah Jawa, tangkil ring negrian Gajah Mada. Puniki wénten paican dané negrian Gajah Mada, katur ring Cokor Déwa Agung. Yaya maka ngaran Keris Durga Nungkul, kateka-tekén Raja Busana wenang kinamel dening anika. Sigera-sigera Sri Aji Ketut Kresna kapakisan. Ong Raja. ngandikanang raja busana. Dulur, anyungklip, kada makangaran keris kiloban. Asapunika. Samalih puniki wénten séwala patra katur ring Cokor Déwa Agung. Maka cihna pasuécan Ida Gajah Mada ring Cokor Déwa. Ihan Wulati. Yayateka anilikaken kahanan kanang séwala patra sira maka raja. Wah. Lis pasira angwacén kakanan dikanang séwala patra. Singgih Déwa Prabu Sri Aji Cili Oyeng Bali. Ingsun Gajah Mada, lamakana sida kerta kakanan dikanang jagat Bali. Wenang ingandika anglaraken ikanang yadnya. Kateketeke ngayomi kakanan ikanang parhyangan. Yan kasida gelaraken sira maka ngaran yadnya. Nangun sat kertih loka Bali, wenang kinelaran ingandika. Lamakana sida kerta kakanan ikanang jagat Bali, mangkana pisaman sira Gajah Mada. Singgih. Bos pasira angwaca kakanan ikanang séwala patra. Agelis, angutus sira Kiai Agung Pasek Gelgel. Udah, Paman Kiai Agung Pasek Gelgel. Dinaning mangké ingsun anuda ingan. Lamakana sira anyinengaken kakanan ikanang Bali mula. Lamakana siaga pepareng lawan ingsun. Diparaya angertiaken punang jagat raya kuasa dana pangelaraken ikanang yadnya, mangkana warahaken lawan wateking Bali mula. Singgih. Ingandika Déwa Prabu yang tadi mangkana luwa. Ingandika. Perihaken yayatiki sira Kiai Agung Pasek Gelgel. Pang yang titiang jaga masadu ajeng kelawan ing Bali mula ning Dwagung malinggih Cokor Déwa niki. Yan tuni mangkana denage kalang kanca. Muga-muga labda karya punang pamangkin. Singgih. Nggih, nggih, Cokor Déwa nggih. Jai nira jurig pada makejang. Né jani jalan tutup, tutup pejalan. Bakal ngungsi watek Bali mula makejang. Bakal masadu ajeng. Bakal ngadang paitungan. Mapan Ida Sang Prabu nak kal sing bakal suwud-suwud ngetiang jagat. Akéto, bang da bang suwud ia bakal memberontak, bang da kanti penyah lantip kanan Bali kasar. Ayo, aratu sapunika ngiring, mapuri dabdab, mapuri dabdab, coba dewa. Singgih. Yayateka kacunduk perwata di kandang catus pada. Watek di kandang Bali mula, kateketeke. Watuan di rumah keraja. Singgih. Angga cai mai jani mula bakal dot ngebon kéto. Mirip gedé, mirip catur dalem tampet cai. Mawinan teka cai mai bakal ngadakin paitungan. Kénkén maka sujatiné keneh cainé. Apa? Kai sing ja bakal makirik katapak. Uri mangkana karnga dewata kanang berdia, rencang Irman Raja. Wadia! Hé, hé, hé! Wateking Bali gula, cai. Inggih. Sing ja sangkaning catur, sing ja sangkaning catur Ida Sang Prabu, ning lanang subakti tekén Ida Sang Prabu. Mapan saking prihatin tekén kakananing jagat Baliné, tekaning teka jeg aluh pun cai musak-asik kakananing jagat Bali. Kadiang apa budin mangké? Kai teka mai mula dot bakal ngaé luung, sing ja mabudi bakal ngaé jagat rusak. Kénkén idep cainé jani bakal matanding durit. Déwa, tan kawedi, watek ikanang berdia. Sigria, wah, kéné jagat cabak kalangané. Déwa. Prapta sira Kiai Agung Pasek Gelgel. Mendak! Mendak, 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 mendak! Sini! Ya! Né Gedé. Gedé Sukawana. Gedé Bedulu, Benesa Pejeng, Benesa Bedulu, Songan, Cempaka. Dong sing suud-suud sajan Gedé ngusak-asik tur maning ngablogang banyak-banyak Baliné. Apa maka sujatiné tetujon Madé? Apa maka sujatiné tetujon Gedé? Mawinan Gedé sahasa brahmatya, punyan Gedé. Uri wau mangkana karnga tinirang Benesa Sukawana. Gedé! Sekali. Da nyén salah tampi. Mapan tiang teka mai ngosok linggih Ida Sang Prabu. Tetujon tiangé besik. Pura-pura makejang pang rimuang kén Ida Sang Prabu. Yadnya pang jalananga. Da mawinan yadnya sing jalanané suba liwat. Mawinan brahmatya watek ikanang pun paling mulané. Belih mirip I Gedé Sukawana mabuat akéto. Karnga tinira Kiai Agung Pasek Gelgel. Sigria! Yén ada nyet Gedé akéto raos adang Gedé. Da Gedé ijo-ijo mapelilaksana. Apa buin bakal nguruk ada pilih-pilih kanti mapakayun budal Ida Sri Aji Ketut ka muka tanah Jawa. Rusak ban Gedé jagat. Kablogang Gedé nyama-nyama di Bali nyungkan kayun Ida Sang Prabu Gedé. Mirip Gedé sing pedas, Bali ento mawak suci, Bali mawak tenget. Senandyan cara suama, cara sangku, Bali ta satmaka sangku, Bali ta satmaka suama. Taksun kasucian gumi Bali ta mawak pawitra. Kénkén gedé suama rusak gedé, suama rusak gedé, ilang kasuciané dadi gedé, ilang pawitra gedé. Kénkén. Suud buta gedé mamati-mati, apa buin bakal mosok, mapan Ida Sang Prabu né jani bakal mataki-taki. Mungkin ané madan keketan jagat, bilih-bilih bakal mungkin ané madan yadnya cara raos gedé. Yén ada nyet gedé akéto raos, matur gedé si Ida Sang Prabu, mapan siapa weruh ring sajeroning garba nyén nawang di tengah basahé sing bakat satua. Mawinan satua raos né mragan cara sing siap gedé. Dija jata gumi siap, dija jata gumi yeg, sing ada ngén gumi melah, sajaba bakal ngamatiang wantah padosa. Nah, kéto. Né jani mempeng Ida Sang Prabu bakal mapaketi ditu atur déwék gedé, ditu gedé matur. Waduh, yén mangkana sadéra, yén sing akéto, cutet titiang bakal ngosok kekadan Ida Sang Prabu. Nah, yén kéto langsung ngedap gedé. Sigria. Ya. Sampun, sampun, Cokor Déwa Guru Sastra Dwagung. Titiang nunas pangampura ring Cokor Déwa Dwagung. Mawinan titiang purun monggar inggih Cokor Déwa. Boya ja mamanah Cokor Déwa mawali ka Majapahit nénten dalem. Duaning gumin titiang ring Bali, gumin titiang cenik. Mabénténg titiang antuk pura, mapatitis déwata masedana ngelah yadnya. Nika temargiang Cokor Déwa Dwagung, mawinan purun titiang monggar inggih Cokor Déwa Dwagung. Lir sira maka raja. Uduh, Paman Bali Mula, Pamukia, Bandésa Sukawana, Semerah, Songan, Tiga Wasa, Bedulu, Pejek, rengayakena penantuan sira sang anggula mangké. Mapan ané suba liwat tondén. Tondén ajing idang bakal bangun yadnya. Né jani, da nyén paman sangsaya, mempeng ada atur paman yakéto. Tun! Anaké buka mandira suba masih kapaica olih Ida Rekrian Wirata Mata Sewala Patra. Nanging yadnyané ada di Bali. Nah, ngawit jani nyén aja bakal mataki-taki paman, da paman sangsaya. Yén ling pidan paman matur kéto, sing-sing akéné kahanan dunia. Ada lantas sing atur pamané akéto saking aris. To rasa swarga, rasa tepuk kenaja paman. Yén nyak paman, segilik, seguluk, selunglung, sebayan naga. Mapan sing idang, penaja kedidian bakal mabuat paman. Paman nyén marep, akéto, akéto, paman. Jani, anaké buka mandira bakal nglarang yadnya, mapakerti jagat, maka ngaran Nangun Sat Kertih Loka Bali. Apa kinaraning Sat Kertih Loka Bali, weruh? Wana Kertih, Buana Kertih, Atma Kertih, Manusa Kertih, Samudra Kertih, Danu Kertih. Akéto kapidabdab aji. Singgih Ratu Betara Dwagung, yén sapunika sedeng becika ingkang pakayun Cokor Déwa, niki sané sampun sané ajap-ajap titiang Dwagung. Singgih. Maka raja nglaraken ikanang yadnya. Wah, guru piduka koyéng pesak basukian. Singgih. Nglaraken ikanang. Samudra Gede. Wana Gede. Mapan gedé utang iraga tekén pertiwi, betul, sing ja malantaran ben banten ené gedé duén, ngranang yadnya tusida karya tunén tarawanten. Sakatilingan ngamek natan yata nani kaputut akéto. Tekéning samudrané patut masih paman maprakerti. Sayang, sayang samudrané. Pasihké patut sayang, ento paman milu bakal ngrusak kahanan samudra. Atma Kerti nyayang Sang Hyang Atmané dianggo sarira. Tepatuh masih tekén bena mayadnya, panglah bena rasa kasama. Tekéning nyama braya. Akéto, yén panglah raga rasa kasama, da uncar ngegén rasa kasama. Om kasama swama maka dewa sarwa prani hitangkara mamoca sarwa pabibia. Sayang nyama braya, pang ya bebas uling lara roga, pang ya bebas uling kanerakan. Sayang sarwa prani makejang. Musadana pula kadi kanang Ganu Kerti, Wana Kerti. Manusa Kerti, juga kinelaran di sira. Pang sing tekén Ida Sang Hyang Widhi, kamanusané patut masih karyan. Kéngkén bena pang sing ilik segulung, serulung, sewayantaka manyama, pang da saling kurang. Oh, madan manusa Kerti bakal ngaé keketan. Awagan, awagan, aduh. Pang kéto bena manyama, ya. Ah, asamang, asamang. Oh, ngidih pelih, nunas pangampura tur mani ngampurayang, yén pit pradé ada raos, ada laksana né tan manut, kéto beneh raga di kamanusan. Da beneh saling curang ngajak nyama, mara pelih kepala jeglek mata da kéto. Mangkana pasira maka raja, mapura kerti, ngelaraken ikanang yasa kerti, marweta ikanang sarang. Mangkana, mangkana sira Sri Narendra. Oh, ngingkinaken kekanan ikanang jagat Bali. Lamakana sida. Makartika Santi Praja. Makanya kesatuan yang budi purwa, pacang ikanang tatu. Om Santi, Santi, Santi. Om. Hadirin yang kami